Rituko Yeso akoa abana, rituko Yeso akoa abana baye. Naki bono? Buya sana. Bono ntake korwa rero ngokoroka kiande. Ah, bono rende. Bweriserere chianga chia kiande igo. Bono aki nabo omanyete eanga, eanga eye na eanga ya amasikani. Toche ng'a rero narenge ekanisa. Bono rende nabo tokobeka bono, otabegeti esuti nabo okobeka eye. Mbuya, mbuya. Inche nonye nsa nkona kobanga amang'ana ane pore pore, naende chikanisa anyway. Lakini osoro, omanyete tori mobe, tori monto mobe. Mbuya mono Lakini riria ase bono timanyeti nki kia nki kiabete, tata bono mokoo timanyeti timanyeti nki emeke emebe bono ochi gochia chinkoro chiaino ime bono. Aye kiande Motakoenda ekanisa kiande bamino. tiga ngotebi tari nki kiabete. Motakoenda ekanisa. Nana goko nana gogochika nagogotebi kende gionsi, nana gogochika nagogotebi kende gionsi inche ngogo nana gokoingiria. Gesoso ore nakumeti inki ke inki kiabete inki kiabeire. Omanyete ebinto ebinto bigocha biabasire inwe, moikomanya ng'a intwe na abanto tomanyete amang'ana amange lakini togoteba ng'a ki, ase eng'encho ntotageti bitina na monto, inche tintageti gokwana kende, tiga nkire nda ntare line yane, Naye otare laini yago gokora ebinto biabo buna ogokora, kwana gocha mogondo mwane Nobwate otebi obosi boria bogokwana, nobwate obosi boria bogokwana. Nana gokwana kende kebe igoro yago ase omonto. Inki nakorire ekebe? Bono Inche inche- omotumishi bwa omo- o Nyasae, menyete ekanisa Sawa ime. mutumishi kiande tiga nkobori. Buya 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 buya. Obotumishi obo mogokora, omokobokora kweigoti gose mogokorera Nyasae? Gose mokate abanto tomaeti chibuku buna tore iga? Bono aye kwabeire Omofarisayo, nomanyete nonya Nyas- Yeso buna arenge ense eye? Abafarisayo bagaeta bagaeta bakona komounenki bakomo komounenki, bono naki bono otete bono nte gese tengotebia, inche egasi ngokora neya Nyasaye, egasi ngokora neya Nyasaye, inche na omotumishi. Aye kera ngotebie egento Buna gwatigete ekanisa, Ah ah, tiga amang'ana ya ogotiga ekanisa. Tari inche twacha gokwanera igaa, naye noyio mokobwatani nere ng'a omorandi abarandi. Lakini ning'ai amagoso Naye arwera? bono naga bishop agake. Ng'ai amagoso arwera? Egento kegocha giansinyana inwe, mobwate chinkoro chinkindu chinyumo pa, amaiso akong'ete pa, okong'ainereria ebinto omanyete, ng'a bono mo Nyasaye, ng'a abafarisayo bakamochokani, chibuku ogokwati. Bono okagete, na inche tingogokwatani chibuku ng'a nonya mwekora abaya mobeke chisuti buya nonya shetani namanyete kobeka chisuti. Osoro tiang'o Nonya shetani namanyete gotera buna ogotera. Ase tiang'o taigo osoro. Kwanza Shetani nomonto, Shetani naye. Riria Aye, otaraitabera tiga omo- tiga ebinto ebio tochaga Riria tochaga otaraitabera na Nyasaye, tondoka aya. setani tiga tondama iga iga naende ngokoranereria omotumishi Mutumishi tintageti tikoba ng'a nini? ntwarwana inche tintageti ting'isi ting'isi korwana Ngokwa kande bono ndoke setani rimo ndoke setani rimo igwe nigonkorera ebikori iga iga inche tari ng'a ng'angete ekanisa mwanyekorogire rike ense ese e- ekanisa egokonya ense bono nintwe tore isiko aa torabakonye more ekanisa ime. Osoro, okore egento nkere otete gontebia. Egento nkere o- otarakwana, osoro ngento ki ekio? Buna ndoche iga, okagenda timanyeti ebinto ebinto mogokora ne omopastor. Na Osoro, mwaye, mochokaine kwasa mora tiakoigwa amang'ana abanto bagokwana, osoro onyachieni, onyachieni orenge chinkoro chi'abanto ime, atagete ko omanyete esegi nere ya ya Nyasaye na shetani. Bono, tiga ngotebie, omoerio oye, Yeso nkobua are. Aye nobwate enkoro? Yeso nkobua Aye are. nobwate enkoro? Enkoro, imbwate nenkoro ya Nyachieni Nyasaye, nanyemaete? ya Nyasaye enchenu, Nya- Omanyete ngotaka kogosomera nonya na ebibungo na eriondo oche ng'ande isiko iga igokagete ng'a inche tinana kogenda kanisa. Ebuku ngoteba ere ng'a ki? Osoro takong'aka. Ngokoeresa Osoro ekeene tese na ki bono ogatagete ebirecha inche binde. tingorwana, orarwane na omoika, inche tokondwania osoro. Ntebi igoro ya omoika otabwati, ngogwaka Bono ande oroe oroche ore gose omoika osoro. nogokonye. Ngogwaka ande bono igo onye kwegena Osoro, Nyasaye. segi tegokonya. Mbuya orwane esegi y'omoika, tikobua kobua korwana esegi y'amanyinga. Aye Tiga ngotebie kiande osoro. tiga ngotebie iga, ekero okoimoka korwa ekanisa eyio abasirika batabwati nonya na endagera sobo bakorwa chisadaka na amatoreo mpaka chindagera chiaretwa, koimoka marogoba saa tatu okagete twararire, ogotirimoka igaa ogotereri goika goika ne chisuguni isato, ogosomba kane okagete tindochi, gose niye ching'ende, chi obori, chibando chiguni ibere, karatiga Back to the, to the, to the Bible. Osoro Ng'a- tete ngotebia iga. Ngochibwate abanto ng'a Eri karwe. ng'ai amenyete? Eri ngose aka- amenyete ekanisa ime. Ekanisa ime. Inki are koria? Arenge omokuani, are koria Kero abana baye ba misuse endagera na ebi- ebiruegwa biria biare koruegwa, inki kiaba inki Baetwe kiabakorekanete? amaakwa nabio mogokora. Kwanza Bono. omanye- omanyete ebuku lakini okonyesoma maonchorane. Bono aye na omwana bweri. Aye na omopastor oyio mokosasimana nere, aye na omwana bweri. Ase Bono eng'encho- nkoragererigwa more, kora iga, inche tintageti kochaka gosoa amang'ana ye chikanisa mono. Mwanturutumbire, mokambeka ekanisa emiaka ebere, ng'a ng'a ninche nkore nkamenya emeti. Yaye yaye Osoro inche mete tata. nimete kiakuruse ase ekanisa ime. Omanyete inki kiane? Oborai tiangote omonto okara omorai. Mung'ande omorai ase ekanisa, omotumishi, oborai bokorwa korwa Eh, eh, Nyasaye. inki kianusetie Oborai- ekanisa? Oborai bokorwa igoro. Igo noborai natagete? Bono okaganyera ng'a gose nimanyete angotebi, ebinto mbire to- tobwenerete twasaba Nyasaye, obora nini egento okoroka ng'a omoika omochenu, okora. Omoika Omochenu kero oraete ekanisa, ekanisa Tiankoe tegotenena. warning buya iga rituko ria rero tokwana igoro Gose y'omoika tenakobori omochenu. tang'ani, Tokwana igoro y'omoika omochenu bono. tenakobori tang'ani, gose oro nkiakorusia ekanisa ime. Inche nanyorete ekanisa, etogocha aria twatebigwa amang'ana y'okogoswa ng'a karue naria morasesenigwe, otarueti togosesenigwa, kora gento gete naria Nyasae arakorore. Bono, ng'a ng'a ngonyora esida inche nkwambe na omopastor, omopastor oche gokora ebikori nyomba mwane, nkanyora ebikori ebi, oyo mwanyabanto buna inche, tiga nkwane na Nyasae direct ekiagera chibasi nchiabutogete. Bono buna aye eh, eh. Osoro gwasirire, osoro gwasirire, osoro gwasirire. Kiande Tiangotebi iga. tiakondanderia, tiakondanderia nangire. Timbwati bokwa. Oimoka ogende onye- Timbwati bokwa. Tindi gokoranderia. Otige konsomi, Osoro kiagera- tiangotebi gwasirire. Egento neri nkeri nkogotebia ng'a Lakini ki. mokabwati chinkoro Osoro. chinkong'u. Ogokora ebibe maiso marore naende gwachaka kondanderia. Osoro. Chibande echi kwarusetie ekanisa, obori, ching'ende, ebi gotiri mogochi batege ng'a nemafu. Matoleo yote yanakuja kwa kanisa ni ma, ni watumishi wanakula. Mimi ni mtumishi. Ona Ninafanya- kwenda ninatumia- kwaragera koigo otakwacha natumikia Mungu. kondigia ebitina para. Mm. Abanto barwa, Tinakorigi bitina. abande bakare chinchagu, abande Tinakorigi bakare bitina. ase egete. Tinakorigi bitina. Tiangotebia osari koba omotumishi piwa nchara tegokoria. Okoba ng'a chinyoni chia igoro chikoragera chitari kokora ki? Chitari koenda mogondo. Bono ase eng'encho tiangotebia kigostraineri, tiangotebia egento kigostraineri orarie ase ore korwa last year gocha gocha mpaka bono iga, neri ng'a oemenyereti chinguru chiao. Nanyorire. Menya ne chinguru chia nya chia Nyasaye, orore ng'a ebinto bikoba buya. Nanyorire nkokogosera, ebinto nkogotebia toko understand. Aye bono Osoro gwasarigwe na obogima omopastor. bogokong'erete ase eng'encho otaraitabera na Nyasaye, Ng'o bokong'erete? Ase Ng'o enkoro bokong'erete yao inche naye? ime. Eh, eh, inche naye ng'o bokong'erete? Torochi gwacha goteba ng'a Omonto chindagera ng'a okobeka chi- torochi gwacha goteba ng'a chindagera bono osoro tengotebia eh, onye ndiria ore ekanisa ime, tanakoboria egento nkere naigwete, osoro, naigwete mogona koumana rioma na rioma omanyete rioma nonye na amarioma na nyomba, momanete moko mokona korwana botuko bwakia, ebinto buna ebio emwate kobiretera Nyasaye. erinde anyare kobagoka abakonye. Ngai Nyasae aka- Reta eme okay, Nyasae ng'ai are chinguru tomoirere. chionsi Nyasae intwe ng'ai are. ekanisa itabera na Nyasae erinde okore ki? Obwenere. Aye kianda nonye egento eke onye ndire ogenda nonye esukuru ake kanga omopastor otari gokomislead buna agokomislead. Bono ogoteba ng'a Nyasae tomoirere Nyasae ng'ai are tomoirere totire gochia korora ne chingasi. Nyasae taiyo nyomba mwane taiyo kirasi. Soro. Bono Nyasae nse ataiyo, tagotegerereti. Inche Buna ogo- nomonyo, inche nomonyo bw'ense, naende oborabu. Osoro to mislead omo tos to mislead omo omonto o Nyasae na omonto bw'ense. Kiande naisanekire karu nsa. Inche naye no Karu iga iga, ntige nomorembe nabwate. Osoro, tangotebia iga ring'ana eri. Okondanderia emume enkoro yoka, Osoro otari ko tangotebia iga, osoro tangotebia iga. kogechana nde naye. Nobwenerete korobia enkoro yao oitabere Nyasae, erinde Nyasae agokonye. Nkoramokia nkonyora iga, nonya Nyasae oyio ogokonya abanto nabo Osoro arankonye inche bono. tiga ng'ende, gekogera tiga ngotebie iga, Osoro, Iga ebiasara tomaete, onye gotagete ngokonye. Nyasae agokonye, erinde nari obogima borakororobere Osoro. Inche nachire. Ching'ende bosa, ching'ende echio mokori nkoba nkobatiokera chire moremo oyo, kiogokia. Abanto mokori chindagera chia ekanisa ng'io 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 oche kondanderia iga iga, moigotiri na abasirika, alafu moche iga iga ng'a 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 bono ne kwenda, gotoreka na omoyo.